Le coin lecture. Présenté par Emmanuel Dufour. Chères auditrices, chers auditeurs, bonjour et bienvenue dans ce 10e numéro du Coin Lecture, l'émission de Radio Libre en Périgord dédiée à la lecture de textes d'autrices et d'auteurs locaux et contemporains. Aujourd'hui, je vais vous faire la lecture du recueil de poèmes Accords et désaccords de Marie-Laure de Munkattan et Andrea Gachard. Née sur les rives du bassin d'Arcachon, Marie-Laure de Munkattan a vécu à Paris avant de s'installer en Normandie, tour à tour journaliste, figurante, écrivain public, animatrice d'ateliers d'écriture. Elle a publié en 2008 son premier roman, mais silencieux. Andrea Gachard, quant à elle, est née et a grandi dans la Roumanie de l'ère soviétique, où ses parents l'ont initiée aux arts. Elle a découvert la France et la Dordogne après la chute du rideau de fer et s'y est installée définitivement au terme de ses études de droit. Le recueil de poèmes à quatre mains, Accords et désaccords, est le fruit passionné de leur rencontre. Accords et désaccords, fantaisie poétique à quatre mains. Parce que les plus belles histoires d'amour ne sont pas nécessairement les plus longues, les plus simples, les plus, que sais-je encore, mais juste souvent celles qui marquent une vie à tout jamais. À Andrea. Aux amoureux, à Marie-Laure. Citation de Philippe Besson extraite d'une bonne raison de se tuer. Les lignes désignent deux individus. Soit elles sont parallèles et rien ne sera possible entre eux, car pour toujours ils ne se situent pas au même niveau, soit après avoir flirté, elles s'écartent pour ne plus jamais se rejoindre. Soit elles sont sinusoïdales, se croisent parfois, les êtres ne se retrouvant que très rarement au même niveau de sentiment, au même moment, et leur intersection est de toute façon condamnée à la brièveté. M.L. Dans le silence de ton extase, j'ai aperçu l'ange du voyage. J'ai reconnu ses yeux, ses mains, enfin ses ailes, là, dans le ciel de ton sommeil. Couché sur la lune ou perdu dans tes dunes, perché sur le soleil ou repu dans ton sommeil, je suis, je deviens, je reste, un bruit, un rien, un geste. Je te contemple, je vois ta vie qui sourit quand je suis près. Même si je suis loin, ici ou ailleurs, encore et toujours, et j'imagine. Pouvoir écrire sur ton corps en attendant la mort, pouvoir le lire dans ton âme en espérant ce sésame. Muse de ma nuit, éclat de ma vie, éclair de velours, muse de mon jour. Et j'écoute la mélancolie du temps qui pense, la mélodie du temps qui passe, la mélopée du temps qui manque, la manigance du temps qui reste. C'est toujours le même refrain, toi qui vis si loin. Plus de frontières entre le doux et la mer, entre le chaud et le froid. Plus aucun droit entre le blanc et le noir, entre le haut et le bas. Plus de combat entre le ciel et la terre, entre le laid et le beau. Plus que l'échafaud. Je ne veux pas abandonner. Petit morceau d'infini, brûlant ma vie. Petite parcelle d'ailleurs dévorant mon cœur, petit bout d'impalpable ligotant mes fables. Entité de paillettes recluses dans ma tête, entité de lueurs échouées dans mon cœur, entité de mystères englués dans ma sphère, entité de couleurs enroulées dans mes peurs, entité d'éclats enfouis dans mes bras. Même si j'entends de plus en plus fort la pluie de mon chagrin qui envahit tes rivières, la terre de mes mains qui assèche tes déserts. Et même si, dans le lointain, j'entends ton son se glisser dans mes draps de soie, je regarde tes courbes se faufiler dans mes attentes de toi, j'écoute ton âme se libérer dans mon chemin de croix. Approche, reviens ici, sur notre chemin. Petit papillon de nuit 1000 fois maudit,
petit papillon de jour, héros de mon amour. Reviens dans ma chrysalide, maison d'invalide, reviens dans ta prison, maison d'addiction. Rejoins-moi, ferme les yeux, oublie nos distances, oublie nos différences. Que de nous deux seuls nos corps s'affolent, que de nous deux seuls nos âmes s'affament. Je ferme mes yeux à mon tour, flashback, je me revois. Alangui sur ta vie d'arrondi qui enivre, étourdi par ton cri d'infini qui expire, ébahi par ta nuit d'alibi qui inspire. Et je ne suis plus que désir, plus que mu par l'attente de ta venue, attaché à ce fil, rattaché par ton cœur, amoché par ces heures, pantin du destin, marionnette muette, absente, errante, maintenant dans mon labyrinthe, renaissante, vivante, demain dans ton étreinte. Alors, en rêve, mes chevilles t'entourent, mes jambes t'amusent, mes seins t'attendent, mes bras te cherchent, mes poignets t'attisent, mon sexe te regarde, mon ventre t'appelle et ma bouche t'attrape. Toi, perle de nuit lissant mes seins, perle de pluie grisant mes reins, voile de ta main, rôle de ta faim, dans l'obscur de ta peau, comme dans le clair de ton eau, de dos plus que de face, mon cœur à jamais t'enlace. Chacune au bout de son monde, chacune au bout de sa terre, deux histoires, deux hémisphères, mes pas en équilibre sur tes fils, tes états en équilibre sur mes cils, nos bras si fragiles, nos draps si dociles. À la lueur de ton âme, je regarde vaciller notre monde. À la lueur de ce drame, j'espère recevoir ton aumône. Désormais, ma perverse étoile blanche, mon cœur n'est plus étanche, ma perverse lune bleue, ma vie n'a plus de Dieu. Dans le silence de tes pas, comme dans l'abondance de tes bras, dans la chance de tes draps, comme dans l'existence de ta soie, je me perds encore des fois. Tu vis dans mes veines, t'abreuvant de mes peines, tu dors dans mes scènes, te saoulant de mes haines, et tu m'attends, et je t'attends, dans le vide insipide des heures lentes qui nous creusent un lit d'envie et d'ennui. Ah! Les rêves, l'oubli, l'orage et mes ennuis te crispent, t'enlacent, sans que mon âme ne s'efface. J'écoute le silence de tes pas, il ronge mes attentes, il exhume mes morts, j'embrasse le manque de ta peau, il exaspère mes désespoirs, il égorge mes gènes. Combien de vies serais-je obligé d'attendre ta pensée, combien de nuits devrais-je rester vide de toi? Désire-moi, et je boirai ton venin, écorche-moi, et je mangerai ta main, tatoue-moi, et je plongerai sous ta peau, excite-moi, et je violerai tes ruisseaux. Enfin, je peux goûter aux cristaux de tes yeux, mes doutes s'évaporent, tu me fais naître, et tu deviens ma muse. Perle de nuit qui illumine ma vie, muse de ma peau qui exploite mes maux, ange de mes peurs qui dessèche mes ardeurs. Ma soif te regarde, mon cœur te torture, ma vue te rappelle, ma voix te cherche, douce féline de mon âme, toi, ma silencieuse. Laisse-moi devenir la poussière de tes ailes, laisse-moi absorber la lumière de tes yeux, laisse-moi me faire engloutir dans la profondeur de tes nuits, laisse-moi tomber dans les abysses de tes peurs. Viens, mêle-toi dans mes cheveux, étale-toi sur ma peau, répands-toi dans mon sang, je partagerai les fluides de tes cristaux disparus, je boirai le poison à la place de tes rêves, j'enlèverai nos derniers doutes pour que je vive, pour que tu dormes. Aime-moi et je partagerai tes vies. Si tu me danses tes valses, je boirai tes doutes.
si tu me chantes tes odes, je tournerai tes pages, si tu me caches tes nuits, je serai ta soumise, si tu aimes mes fleurs grises. Mais les voiles de tes peurs commencent déjà à transpercer mes remords et mes éclats rendent l'âme. Ainsi, les griffes, la mort, la pluie et tes remords me hantent, me rivent, sans que ton âme ne suive. Hier encore, échantillon d'infini brûlant mes sens et mes envies, petite âme venue d'ailleurs, tu dévorais ma vie, mon cœur. Ton avenir se dessinait sur ma peau, tu devenais tatouage de mon âme. Reviens un peu. Écrire sur les murs de mes rêves à l'encre de ta pluie, ou caresser la peau de ma nuit avec les mots de tes peurs, j'aimerais encore que tu enlèves les draps de mes doutes avec la force de ta musique, que tu viennes plus près de ma clé de sol me faire écouter tes peurs insolites. Même si mes notes sont mortes et que leur âme est fanée, et même si mon sang n'oublie pas mes haines passées, car le tien adoucit encore mes tristesses pardonnées, avec mon désespoir, j'enfoncerai mes ongles jusqu'au plus profond de ta peau de licorne, et tu te videras de toute la tristesse des papillons migrateurs. Avec ton désespoir, tu tremperas tes genoux dans le sang de mes doutes, tu essuieras tes talons sur la peau de mes voûtes, tu nettoieras tes doigts à l'élixir de mes toits, tu couperas tes cheveux au creux de ma voix. De passage sur la page noire de ta vie, j'ai mis mon empreinte de fée blanche. Maintenant, je m'envole et je vide les tiroirs de tes attentes. Je noie les espoirs de tes anges, j'enterre les départs de tes âmes, je ferme les yeux sur tes drames. Pourtant, je me souviens que ta peau pour moi est page, mon ange t'est destin, tes lèvres sont mes livres, ton rêve de l'argent. 1000 nuits ne seront assez pour raconter aux ailes de ton ange notre histoire, ton rêve, mon destin. 1000 ans devront passer pour que j'oublie tes lèvres, ta peau, tes ailes et tes perles d'argent. M.L. Sur le parchemin de nos cœurs resteront gravés les hiéroglyphes de nos belles heures, quand l'écriture des siècles en aura fait de simples lueurs. Ivresse noyée, passion coulée, désir englouti, où es-tu, promesse d'éternelle liesse, où es-tu, serment d'infini levant? Ainsi, le temps a passé, et je n'ai rien vu. Ainsi le froid s'est installé, et je n'ai rien senti. De toi dans mon cocon, de tes ailes de coton, ne reste qu'une vie en étui, une vie d'air et de pluie. Ainsi, les plumes de ton sort ont commencé à transpercer mon corps. Même si les charmes de tes anges continuent à bercer mon étrange, et même si ma fleur est toujours debout dans tes cheveux, mon cœur à genoux dans tes yeux, ma peur assise dans tes lieux, mon heure allongée dans ton creux. À tâtons, en plein jour, je cherche ton amour, et, malgré un malaise, la lumière m'apaise. À tâtons, en plein noir, je cherche ton désespoir, et, malgré un malaise, la nuit m'apaise. Toujours plongé dans le feu de ton corps, baigné par sa mélodie, noyé dans ses harmonies, mais tu t'éloignes, doucement, de tout, de mon présent. Te retenir un peu encore. Dans l'ombre de ton été, dans l'envie de ton péché, ma langue glisserait sur tes lèvres, mes mains te proposeraient un dernier rêve. Dans l'antre de ton âme déposer mes armes, dans le cœur de ton corps nicher mes remords, inventer de nouveaux jeux, écrire de nouveaux mots. Si tu veux que j'attache les ailes de tes corbeaux, si tu veux que j'attrape les vides de tes berceaux, si tu veux que j'attaque les messes de tes drapeaux, si tu veux que j'écrive les barreaux de ta cage, si tu veux que je dessine les plombs de tes nuages, si tu veux que j'invente les poussières de tes paysages, si tu veux que j'apprivoise les délices de tes orées, si tu veux que j'assassine les préludes de tes étés,
si tu veux que j'abandonne les sévices de tes années, si tu veux me donner encore tes heures, pour oublier mes erreurs, me garder encore tes silences, pour combler mes errances, vivre, inventer, espérer. Mes orgies sous ta peau, les tiennes sous la mienne, comme avant. L'esquisse de ton être en moi se laisserait peindre, nue sur ma toile, mue par mon pinceau, sublime étoile, sans oripeau. La danse de ton corps offerte à mes aurores, le chant de tes élans donnés à mes néants, la parade de ton amour lancé sur mes jours. Sur les bords de tes contours, dans l'abîme de nos ravins, sur les torts de tes détours, sur les rimes de nos destins. Peindre tes sculptures, éteindre tes blessures, lire tes mosaïques, dire tes héroïques, atteindre tes chefs-d'œuvre, étreindre tes épreuves. Toi, mon passé, mon éternel, mon ange d'ivoire, ma tour d'ébène, conteuse d'histoires, faiseuse d'Éden, dans mon ciel comme sur ma terre, à la vie et à l'enfer. Nymphe qui cueillit mon œillet, elfe qui perça mes secrets, fée qui but ma beauté, enfonce-moi dans les méandres de ta chair si tendre, achève-moi dans les offrandes à ton Dieu si tendre. Envie encore, aujourd'hui, de lécher ton miel acide, panser tes ailes livides, secouer tes ailes avides, supplier ton ciel impavide, une dernière fois, verser mes larmes sur ton corps, offrande pour un trésor, poser mes armes sur ton cœur, sacrifice pour un bonheur. Dans le souvenir de tes soupirs, dans le sillage de ton visage, revivre un peu, mourir beaucoup, dans le désir infini de ton corps, me fondre comme dans mon ultime décor. Ah! De toutes tes caresses, il me reste le parfum, de toute ta tendresse, il me manque le chagrin. D'un seul point d'arc-en-ciel, sorti du cri de mes fées folles, tu as disparu, comme par magie, comme par amour, comme par folie, comme par désamour. Oublier tes mains, oublier tes sourires, oublier tes pensées sur ma peau, arracher ma mémoire, arracher mes désirs, arracher mes envies de tes yeux. Des feuilles bizarres tournent autour de ma mémoire, une étoile sanglante se cache derrière ton ciel, magie blanche, magie noire. Je peins les murs de tes histoires avec du gris, je cache mes feuilles, mes murs, mes toiles, je te réserve mes désespoirs en forme d'étoiles, messe blanche, messe noire. Tu m'emmènes toujours dans cette chambre classique de ton paradis ambulant, et mes doigts te gardent sur le souvenir de mes cils brûlants, car tu me fais feu, tu me fais braise. Mes guerres s'envolent au toucher de tes mains, ta lumière m'envahit et tes pores me dévorent. Je veux ressentir la chaleur de ton cœur, je veux disparaître au plus profond de ton âme. Je veux simplement qu'on m'oublie dans ton sang pendant que toi, tu m'explores. Mais maintenant, je veux fuir ton sortilège. Je brûlerai, j'arracherai, des deux côtés, chaque goutte de sang de mon passé pour oublier, pour mieux chercher à pardonner et pour tuer ton Lucifer dans mon enfer. J'imaginerai ton corps se transformer en souvenir de mon âme et j'utiliserai tes cheveux comme encens de mes drames. Prise au piège, au milieu de tes rêves en attente de réponse, aux questions de mes anges, je serrerai la ceinture. Autour de tes trêves, tu racleras les fonds des tiroirs de mes pages, et tu comprendras que je vole, je rêve, je vis, dans tes attentes, je noie mes cris, tu t'enracines, tu restes, tu meurs dans mes oublis à l'intérieur. Toute l'eau de mes mers, tout le bruit de mes murs, tous les vols de mes ailes n'ont pu changer les silences de ta présence. Et je te supplierai alors, dans un dernier sursaut, mors encore une fois les rêves de mes nuits, pour que je perde la foi en ton sourire de pluie. Griffe encore une fois la musique de ma peau, pour que je perde la foi en ton regard et tes mots.
Attache encore une fois le souvenir de mon désir pour que je perde à tout jamais la foi en ton pouvoir d'élixir. Offre-moi un dernier tour de magie. Reviens dans mes rêves pour hanter ma musique. Toi, ombre de mes fées, toi, épouse de mes nuits. Reviens juste une fois pour finir cette chanson, pour nourrir tes envies. Désormais, seul au milieu de tes mots, je hisse les voiles de tes bateaux. Seul au milieu de ton néant, j'arrache tes yeux couleur argent. M.L. De tes cendres, que tu voulus un jour d'euphorie mêler aux miennes pour l'éternité, renaître phénix ou mourir sur ton crucifix. Privé de tes futures rides, c'est ici que je dérive, entre ces lignes que je te redessine, sur ces pages que je renaîtrai au large. Privé de ta voix, c'est ici que je m'incline, entre ces lignes que je te retrouve, sur ces pages que je te ramènerai du large. Privé de mes agonies, c'est là-bas que tu revis, entre ces lignes que tu m'oublies, sur ces pages que tu m'envoies au large. À nouveau seul avec mes mots, mots orphelins, suicidaires ce matin, mots dévastés, abandonnés en été, mots avant vous voyant la menthe, mots maintenant tutoyant l'absente, mots orphelins, salutaires ce matin, mots dévastés, rescapés de l'été, mots avant envoûtant l'amoureuse, mots maintenant animant l'amireuse, à nouveau seul, sans mon évidence, tour à tour pleine de tes vides et vide de tes plaines, envie de désert, paradis, simple lumière sans insomnie, parodie de belles amnésies. Il y a des êtres qui longtemps encore vous habitent même s'ils sont partis visiter d'autres nuits, et il est des nuits au parfum d'insomnie, au chant d'infini, au rappel de ton lit. Être maintenant, d'heure en l'heure, par les morsures du manque dévoré, par les griffures de l'absence lacéré, par les fragrances d'un parfum obsédé. Être encore, d'allusion en illusion, sous le poids de tes damnés pliés, sous le choix de tes années courbées, par le droit de tes pensées tuées. À chaque réveil, à chaque sommeil, aux prises avec mes ailes dans ton arc-en-ciel, aux prises avec tes rêves dans mon peu de trêve, à vouloir toujours respirer le même air, à vouloir toujours chanter le même refrain, à vouloir toujours fouler la même terre. Les âmes se perdent, l'amour les suit, les âmes s'entêtent, l'amour les fuit. Alors, maintenant, mon corps est cœur, mon cœur est cri, mon cœur a tort, mon corps l'écrit. Quelques simples lettres à ton vide pour oublier ma vie redevenue insipide. Si le baume du temps pouvait réconcilier les élans, si la paume du vent pouvait pacifier les tourments, si l'automne du néant pouvait rassembler les amants, si... Mais déjà, même en rêve, lassé de son éternité, ton ange revient me tuer. Lassé de sa liberté, ton démon vient me ranimer. Découverte dans ta vie, étonnement dans ton envie, émerveillement dans ton lit. Que suis-je finalement devenu sinon une larme de sang dans ton ciel dément, une lame de vent dans mon ciel clément? Tu m'as rendue morte à mon oubli, orpheline. De tout ce que nous avons omis, de tout ce que nous avons tu, de ce que nous ne vivrons plus. Ah! Sur tes lèvres me balancer encore, autour de tes hanches m'enrouler une dernière fois, puis oublier et ne plus me rappeler de tes cils pleureurs, effacer tes baisers demandeurs, perdre tes mots ravageurs, me réveiller, sourire au soleil, accepter de nouveau que le vent me caresse, me chuchote quelque chose, m'indique un chemin, me propose un destin. Je m'éloigne, attiré par sa musique, et je commence à danser. Une danse de loup, pas à pas, je commence à chanter une chanson de Dieu, voix à voix.
et le soleil change de chaleur, et le soleil change de demeure, et pendant que tes muses te murmurent leurs berceuses, pendant que mes fées me fredonnent leurs hymnes, ton ciel me punit de ses foudres, mon automne t'envoie ses rayons. Je me vide de tes yeux comme si tu te vidais de la mer, je me vide de ta peau comme si tu te vidais de la terre. Pourtant, l'automne et son vent tout au long de mes arbres, l'automne et son feu tout autour de mes fables me rappellent nos distances. Dans nos lointains, sur nos rivages, le silence de tes vagues me tue lentement, et les remords de mes jours te hantent longuement. J'attends un signal, un bruit émanant des étoiles, pour ne plus sentir cette torture, pour ne plus subir cette aventure. Je voudrais tellement devenir insipide au toucher du bémol de ton cœur mystérieux. Dans nos saisons, parmi nos pages, des anges païens me coulent dans les veines, des herbes rouges me dévorent avec leurs tentacules, des esprits mystiques se cachent dans mes ombres. Moi qui ne meurs jamais, j'ai quitté tes larmes trop tôt. Toi qui ne pleures jamais, tu ne m'as pas laissé le temps de rajeunir mes temples. Désormais, contre vents et marées, quand ta main se fait rage, quand mon cœur se fait peur, je m'éloigne de tes anges, je m'éloigne de tes mœurs, je m'éloigne de l'odeur translucide de tes pores. Et je fuis tes pluies amères, je cours déjà vers mes étés, et je t'oublie très loin. Même si j'ai cru un temps que tu m'étais prédestiné, alors, tes yeux que j'ai laissés pour l'autre, ta bouche que j'ai quittée pour elle, tes mains que j'ai 1000 fois déjà trop oubliées pour ces baisers, je les incruste dans ma chair, même si j'ai enfin gagné mon Ève, Lilith, ma liberté. Et pour renaître et revivre, j'ignore tes mots, j'oublie tes gestes, j'éloigne chaque jour un peu tes doigts, tes seins, tes yeux et tes perles d'argent. Vous venez d'entendre Accords et désaccords de Marie-Laure de Munkatan et Andrea Gachard que vous pouvez vous procurer sur Internet. C'est tout pour aujourd'hui. Je vous rappelle que Le Coin Lecture est aussi votre émission. Si vous êtes autrice ou auteur de textes que vous aimeriez entendre lire à cette antenne, ou si vous souhaitez me recommander des autrices et auteurs locaux et contemporains, vous pouvez contacter RLP par mail à l'adresse radiolibreempérigord@gmail.com, radio et libre au pluriel, ou par téléphone au 05 53 46 80 24, où vous pourrez laisser un message en précisant le nom de l'émission Le Coin Lecture. Merci de votre écoute et à la prochaine fois.